Алдымнан туған кезде арманайым, қазығын қуаныштың балғалайын. Біз қазақ қонақ жаймыз әлім сақтан, жылулық сыйлайтығын жаңғадайым. Келіп тұрған миманға құшақ жайып, еш қашан білдірмеген жалған ойын. Адамды бай кедей деп бөліп жармай, құрметін көрсететін ханғадайым. Бүгінгі ұлы тойға қош келдіңдер шашылып, күн нұрындай таңғарайын. Алласынан үмітін үзбей тұғын. Ассалаумағалейкүм, ардағайын. Ал ағайын, келіндеріңіз құтты болсын. Қазақтың салтымен, дәстүрімен ақ келіндеріңіздің бетін ашу бізге бұйырған екен. Олай болса, бір ескерту, аттарыңызды атап түстеріңізді түстемейміз, жалпы сәлем болады. Туыстар аталғанда келіп, ақ келіндеріңізге деген дайындап келген көріндіктеріңізді салсаңыздар болады ағайын. Бізге де айқайлап қиқолап ал шабыт беріп отырыңыздар. Бүгін міне қосылғанда екі ғашық. Ағайын, күтіп отыр етін асып. Күй төгіп домбыраның шанағынан берейік ақ келіннің бетін ашып. Ал. Үйлену оңай, үй болу қиын деген бар. Саналы жастар бұл сөзді ғып бағамдар. Қос өзен зынды қос тақтыр бүгін қосылса, жарасын тауып, жасалсын өзгі қадамдар. Қошемет ағайы қалекей шапалық қайда, айқай шоу қайда. Бақтиярдың достары қайда? Әлі! Шоп! Айналайын ағайын, домбырамды қағайын, амандасып алайын. Ассалаумаға әлейкім, қазақ деген халқы бар, беташар деген салты бар. Осында келіп отырған, жасы менен қаршы бар. Құлақсан келін дұрыстап, беташардың шарты бар. Жақсы менен шаманның, жермен құқтый барқы бар. Күйеуіңнің көңілін, шықпағайсың келін жан. Рұқсатынсыз далаға, шықпағайсың келін жан. Балаң болып, он шақты баға берші келін жан. Осы өлеттің оша, жаға берші келін жан. Енді келін етпен айды, сәлім салай, келін жан. Әнекен шапалық қайда, екі жасқа айқай шоу қайда ғаға? Ау қалайық, қалайық, шырға бәнге салайық. Бетін ашып келінден, өрімдігін алайық. Қаумалаған әулеттен, көңілім көр қалайық. Ақшаулықты анаға, дейіріп сәлем қалайық. Ақсақалды атаға, сөз жиесін бұрайық. Айналайын ақ келіп, соларға сәлем беріп. Осы әулеттің ақсақалды аталары мен ақ жаулықты аналарымызға бір сәлем. Өз ата енеңе бір сәлем келін жан. Келіңіздер, аналар, әкелер, аттарыңызды атамаймыз, сіздеріңізді түсінбейміз. Жалпы сәлем болады ай. Келіңіздер. Қошемет ағайы қайда? Келіп тұрған қайнаға, қала беріңіз. Қайнаға деген қай адам, осы әулетті қадірлі, жаны жомарт бай адам. Қайнағалар қайда? Ағысының ардақ той, қайнағаға сай адам. Келін келі дегенді, ақ бозатын байлаған. Шоп! Айналайын ақ келін, соларға сәлем салынсын. Екеуіне қос сәлем, беташар тойын ей, тойлаған ай. Шоп! Ай, ай, ай. Осы әулеттің қайнаға, абысындарына бір сәлем келін жан. Бақтиярдың ағалары, жеңгелері қайда екен? Келіңіздер ортаға! Қайнаға абысындар, әйлі! Шоп бұны! Қошемет, қошемет ағайын қайда! Әй, құда деген сыйладым, құдаларын сыйлаған. Ақ келімді көрем деп, көрімдігін әй жинағым. Ай, әрі шоп! Құдағида ашарлы, көңілкен базарлы. Құда келсе келін жан, қыздыра бер әй қазанду. Құдаларға бір сәлем, әй! Құдағиға әй бір сәлем.
осы әулеттің мың жылдығы жарасқан сар сүйек құдағыларға бір сәлем. Байырғы құдалар, келіңіздер ортаға, құдағылар. Той құтты болсын ағайын. Қанеке, көңілдерек шапалы қарай. Ағашылар ардақта, ағашылар бүгін салмақты. Жиендер қайда? Күліктім сыйла сарап жан-жақты. Жиендігін бір ел бар, келсе әркес күтіп ал. Көріп қалсаң оларды, иіліп тұрып сәлем сал. Нағашы жиен бөлеге соларға келін. О сәулеттің нағашы жиен бөлелеріне бір сәлем келіп шал. Бақтиярдың нағашылары қайда? Нағашы жиен бөлелер, келіңіздер, келіңдер құтты болсын. Бұл тойына қуанып, бір құдайдан дұғағып, апа жезден келіп тұр, білектерін сыланып. Ай жүзінді көрем деп, мың долларын берем деп, келген апа жезденге соларға келін сәлемі. Айналайын келін жан, әлеміндей әдемі. Осы әулеттің барша әпке жезделерге бір сәлем. Ал апа жезделер, әпкелер жезделер, бақтиярдың әпкелері, әппақ жезделеріне бір сәлем келін жан. Қайын сіңілің бұрымды, қайын жезделі, бетін аштық келіннің салты менен бұрынғы. Қайын сіңілі қайынға бұрайына мен жұрымды, соларға болсын жұғысты беташар қойы бүгінгі. Құрмет үзіп көрсетіп, иіліп тұрып бір сәлем. Ол сәулеттің қайын інілері, қайын сіңілері, бақтиярдың бауырлары, іні қарындастарына бір сәлем келін жан. Ай, бәрекелі. Бауырлары, іні қарындастары, қайын інілері, қайын сіңілері. Әйді! Шау! Әй, ау, құрдастар, құрдастар, замандастар, сырластар, тойы болса егердей, қадамын кеп бір бастар. Ау, құрдастар, құрдастар, замандастар, сырластар, шапалақты құрайық, орнымыздан құрайық, бәрімді гүлін беруге ортаға қали шығайық. Айналайын ақ келе. Барша достарына, жолдастарға, құрдастарға, коллективке бір сәлем. Әкеміз бен анамыздың достары, кластастары, барлық жұмыстастарына бір сәлем келін жан. Алыстаны еліңе, қасыңдамы көр шарты, көршің ардық біріне сәлеміңді бер шарты. Көршілер қайда, көршілер! Көршің жағын жүреді, өміріңді көреді, сыйласа біл көршіңе, бар лебізін төгеді. Иілі сәлем еткізіңе, көрімдігіне береді. Ол сәулеттің барша көршілеріне бір сәлем келін жан. Алағайын, тойларыңыз құтты болсын, келіндеріңіз құтты болсын. Қатырақ шапала құрайықша, ғайын қайда, айқай шоу қайда, әлі! Бұл тойыңа шын қуанып келген бар, көрімдікке қолын дайын берген бар. Осы әулеттің шаңырағын ұштай қалпай, жақсы келін боларыңа сенім бар. Қане, қане, қошы бәр! Ал құдалар таусылмасын қырысың, таусылмасын бақ дәулетің ұрысың. Өсек сөздер керен болшы келін жан, сыйлап өтші күйіңнің туасы. Бет ашылды шапалақтар ұрылсын, екі жастың отау бейіп құрылсын. Бізге де сау сәлеміңді ақ келін, осы менен бітті менің жұмысым. Бізге де сау сәлеміңді ақ келін, осы менен бітті менің жұмысым. Ал келіндеріңіз құтты болсын. Ай, рахмет!